Dilansir dari kanal media sosial resmi Presiden Ukraina yang negaranya masih terus-menerus diserang oleh Rusia, tetap optimistis akan memenangkan perang. Presiden Zelensky berkata, "Kami harus memastikan bahwa musim semi ini benar-benar terasa bahwa Ukraina bergerak menuju kemenangan. Ini berlaku untuk pelatihan pasukan pertahanan kita, pasokan senjata untuk negara kita, dan inisiatif strategis kita dalam perang. Setiap upaya Rusia untuk memecahkan inisiatif harus digagalkan. Dan saya yakin kami akan melakukannya. Musuh telah kehilangan begitu banyak rakyatnya, begitu banyak pasukannya, sehingga akan segera sulit untuk menemukan, misalnya, seorang marinir di seluruh Rusia. Dan tugas kita adalah memastikan bahwa semakin sedikit keinginan di sana untuk mempertahankan wilayah Ukraina di bawah pendudukan. Pembebasan tanah kami adalah tujuan yang kami kerjakan setiap hari. Saya ingin berterima kasih kepada para pejuang kita. Kepada mereka semua, yang dengan ketangguhan dan keberaniannya di garis depan memungkinkan kita mempersiapkan langkah-langkah pertahanan selanjutnya." Brigade Mekanik Terpisah ke-54 dinamai Hetman Ivan Mazepa, Brigade Penyerangan Terpisah ke... Halo, selamat datang di Insight Channel. Saya harap Anda menyukai konten video kami. Dukung kami dengan subscribe, like, komen, dan share, karena akan ada video baru setiap harinya. Subscribe itu gratis. Dengan subscribe berarti Anda mendukung kami untuk terus berkembang, sehingga kami bisa terus memberikan kontribusi yang sangat berharga dan bermanfaat. 10. Edelweiss, terima kasih atas pertahanan efektif wilayah Donetsk. Brigade Syiaslav Lintas Udara Terpisah ke-25, Brigade Mobil Udara Terpisah ke-81, dan Brigade Serangan Udara ke-95, terima kasih telah mempertahankan wilayah Luhansk. Setiap hari pertahanan Anda sekarang memungkinkan kami untuk mempersiapkan pembebasan kota dan komunitas kami di masa depan. Kami tidak dapat memberikan satu kesempatan pun kepada semua penjajah. Dan kami tidak akan melakukannya. Berkat kerja jurnalis militer dan petugas pers, kabut perang dihilangkan, kejahatan penjajah Rusia dicatat, dan eksploitasi prajurit Ukraina diketahui di seluruh dunia. Kami mengingat dan menundukkan kepala dalam duka untuk semua jurnalis militer, koresponden perang, petugas pers, dan perwakilan hubungan masyarakat yang telah jatuh ke tangan musuh saat menjalankan tugas mereka. Saya berterima kasih Dilansir dari kanal media sosial resmi Presiden Ukraina yang negaranya masih terus-menerus diserang oleh Rusia, tetap optimistis akan memenangkan perang. Presiden Zelensky berkata, "Kami harus memastikan bahwa musim semi ini benar-benar terasa bahwa Ukraina bergerak menuju kemenangan. Ini berlaku untuk pelatihan pasukan pertahanan kita, pasokan senjata untuk negara kita, dan inisiatif strategis kita dalam perang. Setiap upaya Rusia untuk memecahkan inisiatif harus digagalkan. Dan saya yakin kami akan melakukannya. Musuh telah kehilangan begitu banyak rakyatnya, begitu banyak pasukannya, sehingga akan segera sulit untuk menemukan, misalnya, seorang marinir di seluruh Rusia. Dan tugas kita adalah memastikan bahwa semakin sedikit keinginan di sana untuk mempertahankan wilayah Ukraina di bawah pendudukan. Pembebasan tanah kami adalah tujuan yang kami kerjakan setiap hari. Saya ingin berterima kasih kepada para pejuang kita. Kepada mereka semua, yang dengan ketangguhan dan keberaniannya di garis depan memungkinkan kita mempersiapkan langkah-langkah pertahanan selanjutnya." Brigade Mekanik Terpisah ke-54 dinamai Hetman Ivan Mazepa, Brigade Penyerangan Terpisah ke-10, Edelweiss, terima kasih atas pertahanan efektif wilayah Donetsk. Brigade Syiaslav Lintas Udara Terpisah ke-25, Brigade Mobil Udara Terpisah ke-81, dan Brigade Serangan Udara ke-95, terima kasih telah mempertahankan wilayah Luhansk. Setiap hari pertahanan Anda sekarang memungkinkan kami untuk mempersiapkan pembebasan kota dan komunitas kami di masa depan. Kami tidak dapat memberikan satu kesempatan pun kepada semua penjajah. Dan kami tidak akan melakukannya. Berkat kerja jurnalis militer dan petugas pers, kabut perang dihilangkan, kejahatan penjajah Rusia dicatat, dan eksploitasi prajurit Ukraina diketahui di seluruh dunia. Kami mengingat dan menundukkan kepala dalam duka untuk semua jurnalis militer, koresponden perang, petugas pers,
dan perwakilan hubungan masyarakat yang telah jatuh ke tangan musuh saat menjalankan tugas mereka. Saya berterima kasih kepada para profesional media kami berseragam yang telah berada di titik terpanas sejak hari pertama perlawanan terhadap penjajah Rusia. Saya berterima kasih kepada semua orang yang membantu negara kita. Kemuliaan bagi setiap orang yang berperang. Kemuliaan bagi Ukraina. Pada para profesional media kami berseragam yang telah berada di titik terpanas sejak hari pertama perlawanan terhadap penjajah Rusia. Saya berterima kasih kepada semua orang yang membantu negara kita. Kemuliaan bagi setiap orang yang berperang. Kemuliaan bagi Ukraina. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас був такий день, який можна назвати підготовчий щодо міжнародних заходів, які відбудуться завтра, післязавтра, ці дні. Позиція України, як і завжди, має бути почутою, тож готуємо нашу позицію так, щоб гарантовано вона прозвучала. Підготовчим був цей день і щодо більш тривалої перспективи, оборонні питання, економічні питання і те, й інше з прицілом на весну цього року. Ми маємо зробити весну такою, щоб дійсно відчувалося, що Україна рухається до перемоги. Це стосується підготовки наших сил оборони, постачання зброї для нашої держави і нашої стратегічної ініціативи у війні. Будь-які намагання Росії перехопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня. Провів сьогодні економічну нараду також щодо підготовки до весни. Багато питань, які всі стосуються економічного відновлення України, створення економічних можливостей для наших людей і галузей. Аграрний сектор – дуже гостре питання гуманітарного розмінування землі. На рівні Кабінету міністрів України утворено міжвідомчу робочу групу, яка забезпечить активізацію цієї діяльності, очищення ґрунтів від мін, снарядів, що не розірвалося. Уряд готує нові вагомі кроки в дерегуляції української економіки. Бізнес отримає спрощення в десятках напрямків. Це стосується скасування різних бюрократичних дозволів та ліцензій. Готуються кроки і в напрямку створення та підготовки робочих місць. Кожне робоче місце зараз в нашій країні – це допомога нашій стійкості і це шлях для повернення наших людей в Україну. Відповідні деталі будуть представлені на урядовому рівні. Звичайно, дуже змістовна розмова сьогодні відбулася і щодо євроінтеграційного напрямку. Ми робимо все, щоб підготувати старт переговорів щодо членства в ЄС. Зокрема, говорили про це під час візиту прем'єр-міністра Швеції. Саме Швеція зараз головує в Євросоюзі, і у нас є і необхідне лідерство, і необхідна воля для того, щоб вже цього року мати переговори щодо членства. Україна в цьому відчуває підтримку партнерів. Я дякую за це. Говорили також сьогодні дуже детально з паном прем'єр-міністром Швеції про подальшу оборонну допомогу, про зброю для нас, для України. Наші захисники, захисниці дуже очікують шведські арчери, одну з найсильніших артилерійських систем. І арчери точно допоможуть нашим воїнам. Говорив сьогодні з президентом Азербайджану. Подякував йому за щире бажання миру для України, за гуманітарну підтримку нашої держави і за мудрий погляд на захист міжнародного права. Домовились співпрацювати в глобальних інституціях і, як це вже стало традицією, щовечора я хочу подякувати нашим воїнам, кожному і кожній, хто своєю стійкістю, хоробрістю на передовій дозволяє нам підготувати наші наступні оборонні кроки. 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи, 10-та окрема штурмова бригада Едельвейс. Дякую вам, хлопці, за ефективну оборону Донеччини. 25-та
окрема повітряна десантна Січеславська бригада, 81-ша окрема аеромобільна бригада і 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Дякую вам, хлопці, за оборону Луганщини. Кожен день вашої оборони зараз дозволяє нам підготувати майбутнє звільнення наших міст і громад. Не можна залишити жодного шансу окупанту, всім окупантам, і ми не залишимо. Я дякую всім, хто допомагає нашій державі. Слава кожному і кожній, хто в бою. Слава Україні!